Ketika hubungan cinta itu sudah berada di ujung tanduk, sudah hampir bubar, baik pra-pernikahan artinya gagal menikah, ataupun pasca pernikahan artinya bercerai. Tandanya yang pertama, bertengkarnya sudah seperti orang minum obat. Minum obat batuk itu kan 3 kali sehari sekurang-kurangnya. Nah ini bertengkarnya sekurang-kurangnya 3 kali sehari. Yang kedua, terlalu banyak orang yang ikut campur, orang tuanya, adik-adiknya, bude-budenya, teman tetangganya, semuanya ikut campur. Yang ketiga, tidak ada lagi rasa tenang, tentram ketika bersama. Suami istri itu seharusnya ketika jauh merasa kangen, ketika dekat merasa tenang. Ini sebaliknya. Kalau berjauhan mereka merasa tenang, ketika berdekatan bawaannya emosi terus.